Di ari na uli, di ari partingkian ale Eton. I ma di naung manjalo pasupasu pardomansaripeon helanami dohot borunami, i ma beremu. Sian dongan i bagas ni bagas joro ni Tuhan i, marhite naposona. Siala ni nunga manggarar ari na gok, i ma helanami i, i ma beremuna i tu hami angka simatuana. Siala ni dison hami nuaeng na laho pasahathon sinamot ni helanami i, i ma beremuna i. Pos do rohanami tu joloan ni ari on. Molo hami di jolo, hamu ma di pudi. Molo hamu di pudi, hami ma di jolona. Asa siselenangian hita lumobi i ma di hela dohot boru on. Tu joloan ni ari on anggia antong dipasupasu Amanta Debata jumpang na niluluan dapot nang jinalahan di nasida, anggia ma pagabe tu gondang sisadoan. Ari ni pengantenta gabe, ala tongtong ma nasida antong sahat tahu marsipaolooloan. Sahat hami ma sinamot ni i ma helana dohot beremuna on. Godang ma na otik. Godang ma i ma sihotang di jolo, sititi ma sidompak, golang-golang panggaranna. Otik so sadia hahadolina boi tapasahat hami sinamot ni helana on. Sai Tuhanta ma di hita manggohi pasupasuna. I ma tutu, jalo ma. Andorang so hualusi hami jala sihujung nangkin i, ndang sanga hupajagar hami dope angka angginami jongjong di son i. Jadi nunga dipasahat hamu nang puluk rohamu manganhon songon sinamot ni i ma borunta i. Dipardua hamu do tu hami songon ampara dolimuna si Raja Oloan manang Simanullang. Las rohanami ampara doli di hatamuna i, songon nidok ni natuatua sititi sigompa inna hamuna. Hami nunga tung las ia rohanami angka ampara doli. Asa dohononnami ma songon nidok ni natuatua, asa hariara ni siambalo songon pangelean-lean. Nunga horas hami manjalo, asi ma roha ni Tuhan, antong marlipat ganda ma i hamu ampara dolinami na mangalean. Jadi songon i ma di berenami. Molo didok natuatua, hot pe jabu inna, hot marbulang-bulang. Tung boru ni ise pe anak pe bere, tong do i boru ni tulang. Asi anggia ma tu joloan ni ari on di tangiangnami angka tulang ma i. Gabe ma hamu tu joloan ni ari on marang marboru. Asa anggiat sangap di marga Sihaloho, sangap nang di Simamora tandung. Molo hian tong do na Sihaloho i si Raja Oloan. Alai songonari ma dipasahathon. Molo adong di hamu na muruk, unang parjolo hamu tu Sihaloho da ito da. Molo songonari, molo di jolonami do hamu, boru Manullang do hamu. Molo di jolo ni marga Sihaloho, baru hamu boru Sihaloho. Jadi hami bapakmuna ma songonari. Asi roha ni Tuhan. Di tangiangta ma i tu joloan ni ari on. Sibuat tua, sibuat sangap, situbuhon angka na uli ma hamu di jolo ni marga Simamora. Songon i ma dohononku tu hamuna pengantin na baru. Jadi songon i ma ampara doli hata sian hami marga Simanullang. Ala ma i jolo jumpang hami. I ma sajumpang, baen ma musik na opat tusi. Jadi, pasanku saonari, ulos saera, dohononku ma tu hamu. Bintang na rumah susu, rumah susu. Anakku perintis, dia mulai anakku, donganmu surat tahun, gabe las ni roha. Saur ma hamuna jala gabe. Musik, musik. Langsung pada desi ate. Hai. Nah, tutup aja. Nah, boleh, Mas. Sesuai dengan namanya. Oke. Terima kasih, gereja. Molo apa siapa mau ngajuan? Yakin dan percaya. Wah, yang sama. Oke. Kon jagoan. Barita ma keluarga muda, keluarga kita yang penuh sukacita. Boruku boru, lengkap pe, boru. Jadi, sai Tuhan ma jala diparorot Debata. Adong muse. Tenang, ho. Ho, Pak, ya, ho, tenang. Mama, ho, ho, tenang. Tenang, sama kamu. Ya? Kecil, nah, ini. Tapi bisa kamu pakai, ada gereja, entah apa. Ingat tuh, orang dari Nanda. Ya, pakai. Tapi nggak apa-apa. Tapi berubah, ya. Berubah sedikit. Hataku, tunaiku. Tunaiku. Yang kedua, kalau saya, ya. Alai, boru do anak. Bagas di kiri, ya. Ho ma anak ma, marhite bapa do anak. Ndang na hudokkon tidak saya melihat, tetapi hudokkon tu ho lae. Jadi ndang na adong hujalo hami sian ompung. Ompung si Roma ma panggoar, alai ahu ma huta Pagar. Jadi mengganti si Naya, ingkon ho pasahat. Donganku mangadopi sude. Jadi sian ompung ni bapakku pe sahat do. Jadi ompungku pe pasahat do. Sahat. Hata i na hita bilang. Songon i ma hata sian ahu, sai gabe ma lae botoku marboru. Las rohangku, nga jolo hamu marhite parmingguan nangkin. Di pudi ni ari, di pudi ni ari, boi ma lae gabe pitua ama. Ompung Tigarunggu, ya. Ompung Tigarunggu, yang bisa datang, Ompung Tigarunggu, ya. Jadi, ini disampaikan sama saya, saya sudah jumpa dengan bisa ngomong-ngomong, kebetulan Ompung itu ada, yang umum diskusi bisa datang. Parlongatan na mulaon, pinta-pinta nami dohot tangan nami, patujolo hamu ma Debata pasahathon di sangkapmuna, ontak hamu ma imana di bagasmuna, marpadan ma hamuna, molo ho dohot dongan sabagas on, ingkon Jahowa do oloanmuna. Martuhan ma hamuna, maradat ma hamuna, mardalan di na patut ma hamuna, mangihati na uli dohot angka na denggan i. Kenangan do. Mura do malos on. Mura do lupa on. Alai pasu tutu do roha nami. Mangkorasi ma di hamu angka sahala i. Mamasu-masu ma nang Tuhan i di angka sangkapmuna. I ma tutu. Mardalan di na patut ma parlongatan muna on. Patupahon las ni roha di keluarga di silehon sabungan nang sibahen. ora, tarlobi ma di jolo ni Tuhan i. I ma hata. Sahathon ma na uli na denggan i amang bosur. Da, hatuahon ma hata na denggan lumobi sian angka amanta pandita nang parhalado nang sian sude na denggan na torop. Sahat ma na denggan, sahat ma na uli. Amanta pandita nami. Ayo, ayo. Dison ro do hami angka ompungmu dohot angka tulangmu pasahathon ulos sitorop rambu. Molo pe songon on di haroro-nami, las ma rohamuna, ndang na mangkolit hami na mamboan ulos sitorop rambu. Tung ganjang pe nuaeng hata on, on ma hatanami saluhutna dohot hulahula saluhutna sude. Balintang ma pagabe tumandangkon sitadoan. Arimuna ma gabe molo hamu marsipaolo-oloan. Laho ma hami pasahathon ulos sitorop rambu on tu pahompunami. Baen ma gondangna na hombar tu hamu. Sarjana bapa da. Olo, olo. Gok ma na uli, gok ma las ni roha, sahat ma na denggan. Baen musikna. Pasahat. Ada dua, musik, ada. Songon i ma di hamuna raja ni hulahula nami, Raja Imanullang, tulang nami, ompung nami si Hutasoit, dohot ompung nami Raja i Sihombing, dohot tulang na lobot nami Raja i Banjarnahor, dohot hulahula nami na marhahamaranggi Raja i Sibarani, dohot Nababan, dohot Simanullang, dohot Simanjuntak, dohot Sinaga. Raja nami, rap pasahat ma hamu, ro ma pasahathon tu ianakkonmuna on, tu ianakkonta. Di hamuna raja ni pamoruon nami. Gabe raja nami, gabe. Tarlumobi ma di pahompu baoa dohot di pahompu boru. Olo tutu, olo tutu. Dison hami saluhutna, jongjong tulangmu, jongjong hami ompungmu, tulang rorobot ni bapakmu, nang saluhutna, saluhutna raja ni hulahula. Di na laho pasahathon ulos sitorop rambu, ulos na ganjang, parhitean nami martangiang tu Amanta Debata, asa disimpuli saluhutna ulaonmuna, naung manjalo pasupasu parpadason hamu sian bagas joro ni Tuhan i. Jala dipasahat hamu do adat na gok tu saluhutna, tarlumobi ma tong tu hulahulamuna si Haloho, saluhutna Taruli, saluhutna hami angka hulahulamuna. Jadi pasahaton nami ma ulos sitorop rambu on, asa mangulosi badan ma on, tangiang nami mangulosi tondimuna. Asa dohonon nami ma songon hata ni pasupasuan di hamuna na marhahamaranggi, asa balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna do hamu gabe, ala hubereng hami do hamu tongtong marsipaolooloan. Di pahompu boru nami dohot di pahompumu, baoa dohot boru, asa dohonon nami ma tong songon hata ni pasupasuan. Asa bintang ma na rumiris angkup ni ombun na sumorop di dolok ni Purbatua. Binintang ni ulaonmuna on, anak pe riri, boru torop, donganmuna ma saur matua. Ima tutu, raja. Asa sahat, hupasahat hami angka ulos sitorop rambu on. Leleng hamu mangolu, saur jala gabean. Mauliate. Olo tulang, boha si tulang ni? Na masuk disi, sesuai do partingkian on, tampal mudi au, tentang mengenai poda tulang mane. Alana poda, poda, tadi ari, na naeng ro pe muli pasahat poda. Olo, raja. Partingkian on do re. Pola saut i na sinoto muna na dua poda, poda. Imo hata ni Debata na mandok. Hata ni Debata na binegemi, na niguruhonmi, parlihon ma i, ai i do dalan hangoluan. I do da, mangarumi, mandalani, Debata dohot pe, asal ho ma hamu disi, marparbue hata ni Debata na ginuruhonmuna i, i do hangoluan mate. Jadi manambai dohononku hata ni umpasa nama. Asa bintang na rumiris, anggo ni ombun na sumorop di dolok ni Purbatua. Asi ma roha ni Debata tu angka ari na mangihut. Di ho bere, tubu ma anak riris, ho tutu torop. Donganmuna ma i. Ima tutu raja nami. Asa tangki tualang galinggang garege. Asi ma roha ni Debata, pininta ni ulaonmon, ulaonta on bere, asi ma roha ni Debata. Tu angka ari na mangihut, tubu ma antong di ho, anak na marlawan tahi, borumuna si Purba Pula. Asa ampu na uli, ampu na denggan i, pasupasu ni angka so hilap di bagasan sadari on. Ba, asa ditogu hami ho tutu, tu tonga ni bagasmu, asa ampu angka na uli sude. Dohonon ma, songon nidok ni hata ni pangampuon. Asa jumadi 17, tu jumadi 18. Asi ma roha ni Debata. Pasupasu na pinasahat nami saluhutna. Ampu hamu ma i antong martonga ni. Ima tutu raja.